¿Sabes por qué sé que voy a llegar a donde quiero? Porque mientras muchos duermen, yo sigo aquí, trabajando jodidamente duro por algo que todavía ni existe. Porque sé lo que es no tener nada. Sé lo que es mirar el techo con hambre, con frío, con lágrimas en los ojos, y aún así decir, algún día, esto va a cambiar. No nací con suerte, nací con hambre. Hambre de salir del barro, de cambiar el apellido, de demostrar que el dolor no me rompió, me entrenó. He tenido que perder cosas que amaba, he sentido el peso del silencio, y aún así, sigo. Porque cuando todo se derrumbó, entendí que solo tenía dos opciones, rendirme o renacer. Cada vez que la vida me tumbó, me enseñó a levantarme con más rabia, más fe, más propósito. He visto cómo la gente se rinde justo antes del milagro, cómo el cansancio apaga sueños que estaban a un paso de cumplirse. Pero yo no vine a rendirme, vine a demostrar que el que trabaja en silencio un día hace ruido. Dios no me quitó cosas, me preparó para recibirlas cuando esté listo, y cuando llegue